Zekia Virusabo. Mata uti alemi tinei Uasua tutu itele maile tai Ualolo vai Ma uafa aulile tafala Malama maoa e ilelangi Le aise na iloa le pongai Ua mafuai E lau miti ua fai Mata
Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Filangan fa talavan sulle rivangola oliola sululu le deila sulle tupula sulle sulfitu o le rimba siro ku sulu afel o limba ila o to mai momala tapu inga al pia silasi o tatu to amanto mai lava mo tele se o se a pitu titi ma lo so fu ma le langi ma o le tani le wolus fu maliva mirutu tani le fu ma le lua ila oli tono ni sila
Charles Siolo, but we am so long a lay young and when a teacher my favor no filima, or no figure yam time to no elegant to lea, all the fan to eyeing a tosi malafanga so long on issue for Fuanga, but Polacalame, or the Neva Yasobulio Masino, or Cuso, Momo fat man, Loma fat, Taylor to Fire, Tia, Perry, Yellow to Tanga, Mail town, and last evening before stimulate my one to lower time to bath time. Il Nevangola, Woli, Polacalame, Woli, Fonga, really to life far. Ile fia na nei malolo sui fua male langi ma una paia le tua o lo fa le manu wale tua malona filingalo fa tana fatu e fa malo atu o nga tonu fo le riva yaso lo no winga o le dafa o toi a manta e ona tampa de pena le fola mo le fa unga o le riva yaso le ngantoi le pa nga masani le tantu wala le to mama tina ma tua ya o mai o lua o mai o tope a fai o le da foi ili vai o le lau le riva ngo le woli e malo si le do talo sia o lo maruia tanto o mai lo na lo fa malo da le ma fai o da tanto ya lo ma fandau ya onga o le dei foi vai aso malo le fa malo si o le wa a fa sfulu lua te mi sila te lo la wa fia o a fa le tasi sa mo o lo no winga a fa le tasi ile lua ia afai tu la le na mala i tu la e lua e tutoi. O lona winga toi lua mala afai tu la. Ia le taimiolo tutoi. E le whainga palo ta mua lo tanto o turu i Samoa. E pe ora te tala ai fale palo ta i tu malo e lima se folo. E le tae ona le lai le tu la hiva. Ia o le watanto o li mai le nevaingo le awoli talo siolo solonga le rei. Ia le whainga solonga o palo ta mua madatua. O len sa mo le tala e to lima fe mo tupu I la to o le sa le sitala e bi te yane la I le son na file na wida tuai ia se tasi foi o Polacalame mai le vaenga le WT Media e pe o vava luai ma le official comsino fenga palo te Samoa lena sauno marino ia le fionga le comsina o le official fenga palo le fionga ia to le fo tu ia filolo mai le na lima fe na o le afe mo do tupu I la tau le sa hanga va manatua e selementa o le stala e selementa o le talia o le talo sanga ia wai e te tau na ilo le talo sanga o le ale mea le na pe ala ngā te tau ia lau pālo ta mua ia pe o lau whaatali se ia o I le aso for wei ia a whaila o le la vea I lau sua whaitono o le afe mua sorry ia o e la tangata le matua le lei lava ia le lei o le tūlanga la le da se I tātou tāle tat ia I le tūlanga e pe o le iai ai I le taimi nei au whanga solo I le pano ta mo I Samoa o lo o anginga I fo I lunga ia ma le wha msili fo I le o le msili pe wha salaina wha le tūla fono I la tau o lea ua le sitala ai le mwhai ora whaatino le whainga pālota lua. Pe whaasalaina I le se leni I la tau o le ua o mai le whainga pālota ai le I le sitala mo le whainga pālota. E antonu na sao no marino I le whionga I le li komsina o le ofisa o whainga pālota I le tūlanga e whaasalaina I la tau. Ai o lona whaatinonga ia o te le bailo I pola le teimia a wina tuai le whaatinonga ia le tātou mata upulea. Awa o lo I ma tele nisi o whaamsironga, o lo whaapelea ona toi tolo po, ona o whainga pālota. Ia e pēlau na ia whainga whaamsironga nao nisi o sui tau wā. O lea sa wala uina le amatanga o le riva yaso. Pei tai ona o le pālota mua I le so, mo le whainga pālota I le Australia. O lea ua toi tolo toi tua tātou whaamsironga na se ia iai se taimi. Ia, se I tātou nofo ma tātou mata ma tātou maita. Io po o fele o le ahangi ia le savili. O le savili le ahangi le temble. O le lava mai te wantu I lunga o penga te whailang. Ia o lo tau su e lava le aio o isi. O le lava tau sau I lunga I whaamatalanga fo I lele. E pi e fōlinga mai o le tau whailanga tu I leisi. Ia e le ngata I lea. O le fo I ia tātou penga te whailangi foi. Ia o le la fi mai tu o momeo aka o la au ia o manu fele lei ai ele o fa ali mai ia ona fofonga ia po ona fofonga le na fausia le ri ia wai tofu tato uma malingo tofu foi tato
falling o le li le na fausia I tanto ia failaua e matamuli o ia I falling na fausia I o le li ia ua paua o ia malo o ia whakamana ia ai faisi te leo a tātou pati o leo lo o sauni atu mo le whainga pānota ia ai se Yesu tai o le na uvai atu e mana ia o le wa mai luma ia lisi foi ia o le au tau va ia po sui tau va I le tu malo ma le tu malo e le ngatelia o le au fai e fa bela ona tau va Yesu I tau va o le au fai o tanga te palota I to tonu o lea I tu malo fa balota ma le tu malo fa balota awa antanto mala mai mei o foi numera o lona winga fingo fiona tanto sa ilia pe fia le au fai o palota o lai tuli ele sui tau va wa na mawala vel sui tau va ia numerana ia lona winga wa manu malo ia ai tu uisi fai numera e tau va ma yensi sui tau va o le mawalunga o le fai numera o sui tau va I te todo nisi o tu malo fa palota e to a ono ia saun le to ono e iai tu malo I te to lima iai tu malo I te to fa iai tu malo I te to lua te to tolu ia e foi tu malo na o le to lua sui tau va o lo fa pele ona tau va ma iai e iai foi tu malo e tai to lua sui tau va o vaenga fa fai o le vaenga fa fai tas ia o le tūranga nai pio le ieni si o tātou I tu malo fa palota I le mai tau mantu I lisia wa mai au na fai lo mai e lenga teile e faisi to tele o sui tau va tu to tas o lo o mai tau ina le tau vai le tātou whainga palota pe fas fulmon tupula fa o sui tu to tas o le tau vai ia o nisi o tu malo fa palota e to a tolu e o antu le to tolu sui tau va tu to tas I o lo fa pele o le tau va ma iai e pe yo le tulanga winga e se le dao le tātou whainga pālota I le nei tausanga. Ona o le toa tele o sui tau wā, e le ngata I lea o le toa tele o sui tūto tasi, ia ma ua I longa le tūla I mai, a pāti e pe o le tau wā I tutono le tātou whainga pālota. E le ngata I le vāing whaia le whātou toi le tō sambo o tasi po le fast, o le tūla I mai le HRPP, le vāinga e puipuia I a tau tangata. O le vanga whai folk, o lo lima teina le fionga le tawai tai pāle mia o le malo tausi, le Samoa ua poto. A o lo iei whima le vanga ua whaingoina o le Samoa Labour Party. E a tola ma le potopotonga lea po I la tau, o lea e tā momoe, wha sui tūto tasi tutono le tātou whainga palota. O le upa Peritania, it's very interesting. O lona winga, e mata ina le tūlanga. O le tuli manta I o le whainga pālota I le rei sanga wai o le mea pautino. O tātou pusa pālota mai le so. E le aise si o tātou e mawhai o nei loa. Mo a ia pālota I le tangata len pālota I le so. Se I vangana aila o te tala tātou pusa pālota whaapitoa. I le aso I whai aile whai taunga o pālota I le aso freile. O le aso antai au I Samoa e malolo. O le aso malolo le I Samoa. Tonu o tala whiaunga fuilea. Moleanga I antu o le totele o whainga wenga al malo ina I entapena pena o lantu painga o na nga I ele whaile palo taile aso fuwaile e a fitu se lau tangata wha o popo mai le antuno o le sa wha peo de whaia lantu wa onga ina I au antu le aso e whaile palo te pilau na I ele so e a fitu se lau e wha o popo I le o whainga wenga la vaia le official komisina o whainga palota ina ia wha so polia ia o polo masavai manono ma apolima I le tūlanga e pe o ne iaile le lei ia male aloa ia o le wha ngā salonga o le whainga palota le tātou tru e I fwe lama le wha mtalanga len sangwa I lunga o le tūsitu singa wha pēr o pili o whale o lo no foini tanganta I le vaitau o le whainga palota e le nganta I leo ala tau tau moftanga ia o le wha atupe umala vai le official komisina o whainga palota e ante au ion se tūlanga le leile. Ia wai le se volunteer le mea kako wea le whai o le whainga palot. I rea, o le ngā ruenga e whai e le tai lima tausanga. O loro winga, wa tala whiaunga le leile an tūlanga. O le totongi le official komisina o whainga palota. E le ngantau tau maftanga, ia e whape fo I no fuanga. Ia mata vale o lo fe malanga I le ofisa ma I la tau o lea uanga waa e la tau te wha tau taia. Ia le whaanga salonga o whainga palota. Ia, I le tūlanga le da. Te le mano no ia whale
ia no whanga whai ei pāno tei lea so whaile. E le nganta i tū mua, ia wape fo i le montele i sala whai. E fia i loa atiki, ona e anga i le i lunga o lea fo. Ona i lunga o le YouTube. E taha i lano le whaupunga lea o le WT Media, ia ona e mawaila ia lea o whaamutalanga malawa. E whaatatau e le nganta i whale pālota i tutonu o le tau i tū malo, o whaamutalanga e winga i sui tau vā, o whaamutalanga e winga i vāinga whaupu whai, ia ma isi mau whaamutalanga uma, e au ona e sila fia mau tātou i loa, o le dawa i lunga uma i na, se o nanga lea o lo ngā lue whaatasi lea o nanga nā le WT Media, ia ma le official komisina o whainga pālota to telefoi nisi o la au whaasalau, o lo o mawhai lea o ngā lue mai ai, i le nei vaita. A wā na wale longa pui li i o lo tau pa ia, ma lo o tau mamang. Lo na winga nga i lunga le Facebook, ta i lalo WT Media. Tau tau malau nanga le uso ia Rudy, ma le lantou au whainga wenga o lo o wa lua, ma le official lea o le komisina o whainga pa lota. O le karaku ngā na ngi vaingo lea wu, ia kāno si o le ngā wā, sao i alo ia le wha malo stino fo le reia wu, o le asa tau singa o le reia solu. Ma ngai o lo kango ku le kire fongi vo ile ai fiki mai lo ngalo koko o le ale uminga la ma wen ko ngolo ku skupe So
Valley now to be ya illa male Exodus Samoa Exodus band il rivangola woli Jalvan Joy Lole ya si weva villi ma io le fai l'inghiar kan io le sulu Moleva ai fa bela ngai lua la fai lengi ia male miki marka me kiki o maafala fa ko afu e mele mu maafala alla e ko lisi weva kia le yanga wenga ro ko nga so ngia ko la mu maafala ya le late Steve Malainga le mau tuida le lo mu Australia dai Canberra le yimala na awol Canberra Raiders ma lo le fa yo le fa he deo vaenga before ia Junior Moli Josefantu la wano fa Jalvantu yamale tonne pesa mino leuta io ka ilo ai jesi aveloli pa wale ole aveloli ka suya break pads ile ta ilua vayaso ole sunga ya tosanga fanga io so se ala la fanga io na le umalonto tongia na itala fu New Zealand sola i Australia e fa Jalvantu ni vaenga ole woli io kamale le walua fe lima O mana umie o e po se siolo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po ngā luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene. Ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata au po tau fe malanga inga. E au fia ai mata au puna o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iane le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa yalu isa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu. Lua ono lua, tolu lua lima tolu. Po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E ma whai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Were you born between 1969 and 2004? If so, you may not have had the 2 vaccine doses needed for full protection against measles. It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check how many vaccinations you have had. If you've only had one, or are unsure, play it safe and book a vaccination now. It's safe to get another dose and is free for most people. Visit info.health.nz/measles. Aua nei misi a whasala laua tu sa o lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whainga palota I Samoa I le aso whareile. Lua sifurmalivo o kuso mai le I tu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au I li nātu. O I unga o I tu malo palota. Ma sui tau vātai tasi. O ma whai o nau I nātu le nei au au nanga. O na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. A to ai ma le fisoso ani a le Arrow Memorials. Manuia lau whainga Filifilinga Samoa. Tasi limoi votu. Amo. Lui tau mo le aso. Fia nofo I le fale o le atua. To live in the house of the Lord. Lautusi o le salamo e lua se fulu malefitu. A olona fua I upu e wha. E tasi le mea ua o wole atuai I le ali.
O le mea lava lea o te sā ili atuai. Ia o nofo i le fale o le ali, i aso uma o lo uola. Fia nofo i le fale o le ali, to live in the house of the Lord. Tasi le nei o pese lau i loa, na fatuina e le tupu o Israel, o Tavita. O lona lea whaatuatuanga, ua tautino e ala i le nei pese. Whai mai o na mawhauwhaunga. E saonga le mu o ia, i aso vale, pe a nofo i le fale o le atua. O le atua, o lona mala malama ia. O le atua, o lona ola tanga lea. O le atua, o lona ola lava lea. Whai mai Tavita. O le atua, wana wha nofo ina i totonu o lona loto. O le fale lea i a Tavita. O lona loto e wha nofo ai le atua. Samo ai. Ua tele fale ua tātou sulu i ai i o tātou mawhatianga. O fale o isi matai. O fale o isi whaipule. O fale o isi tangata. A o le tele nā o fale. Ua tātou mawhati ai. I aso ia. A fia ola le tangata. E sulu i le fale o le whaife au. Whai mai Tavita. E tu tupu loa mea tinga i lona ola. E mawhatia loa. E pua ngā tia loa. Wha nofo le atua. I to tonu o lona loto. O le fale lena. Whai mai i Tavita. Tasi ale mea o le atuai i le atua. O le mea lawa lea o te sā ili atuai. O te fia nofo i le fale o le ali. I aso uma o lo uola. Sa moai. A nofo le atua i to tonu o lo loto. Ona e maua lea o le fia, ma le fi le mu. E te maua le loto tele, ma le malosi. E le ai, so fefe e toe maua. I le nei fo yaso. Po ave lauta avale. Po e ta oto i le fale. Po e ngā lue i le fale fai ngā luenga. Fea lava o e maua ai le nei. Polo kalame o le faa malo si au. Tuu nei i to tonu o lou fatu. Ma lou loto le atua. Ia fale le atua. I to tonu o lou loto. Ona e maua lea o le fi le mu. O le malama. Ma le o la tanga. Mai le alii. Tātou te tālo. Le atua e. A o maia i mātou. Ia o mātou whaatua. E whaanofo lou fina ngalo mamana i to tonu o mātou loto. O se fale lena e au pito i sili o na aonga i a i mātou. Tātou ia malau fio i le nei yaso e manu ia aia mātou fe au ma ngā luenga. Lou lava suafa Yesu ua mātou tatalo atua i nei. Amen.
Suffolk down the Samoan Full Gospel Pentecostal Church i Weymouth. E wala pese ko fai wei na la tongai tobolo wan tuile polka la mena o le lu tambo aso pe ona tapere na sunga ya Reverend Etiso ne ngafa. O le wonto e tasi mala fa miru ton tala o le tulai tasi o le wada tule on tu tala I vai fenoma tala I tala ngala ngana peritania le de ya wo le la so lolu fa malo antu ya Solomona mamea. O le mafutoma mai dai Tacoma Washington e Sam Tufunga e Sarah Maloantia Christmas Samuel in New Zealand artwork Oliana se ula fai o loa mai California I America e vo iavi mora au kuso le mafutoma Australia e mo tu malava o le fianga I mga wega e mo tafongo le ria solu In this update, police in Victoria are having a tough job tracking down a gunman accused of fatally shooting 2 police officers and injuring another. The man fired on police during a raid at a property in the rural town of Popunka, 30 kilometres northeast of Melbourne. Victoria Police Chief Commissioner Mike Bush says there's a very wide search area and police have been briefed to watch for potential traps. He says the suspect, Desi Freeman, is an experienced bushman. He will know that area better than us. So that's why we're putting in every expert and supported by local knowledge as well. Concussion experts are calling for a ban on run-it-straight style events. The activity involves 2 players running at each other to meet in full-on collisions similar to rugby tackles without protective gear. A 19-year-old man died playing the game in Palmerston North earlier this year. Doug King, the clinical nurse for the Repercussions Concussion Research Group, says the game is dangerous for a number of reasons. Hiding symptoms of concussion and they do another hit, you're going to get people dying of second impact syndrome. Then there's also repetitive impact that we're worried about. The Labour Party is continuing to put out mixed messages on the gang patch ban. During a debate, MP Pene Hinare says he'd repeal it. Leader Chris Hipkins said Hinare was mistaken and they would keep it. The party's police spokesperson Ginny Anderson says even though they won't repeal the ban, she doesn't think it's made much difference. That's great, you feel the way you feel, but the material difference to the level of drugs they're pushing and money they're making has increased. A view that new migrant tax rules will put New Zealand on par with other countries. The government's proposing a bill to stop migrants being taxed on estimated overseas income and instead only on what they actually earn.
Independent tax expert Jeff Nightingale says the current settings are a problem for high-value migrants, particularly now we have an active Investor Plus scheme. And that's news. To sport, and former New Zealand Māori Highlanders and Tasman flanker Shane Christie has died, aged 39. Tasman Rugby Chief Executive Steve Mitchell has confirmed he was told this morning of Christie's death, adding the union is shocked and saddened by the news. Christie amassed 73 caps for Tasman and played 29 times for the Highlanders, including being part of their 2015 Super Rugby winning team. Christie's playing career ended in 2017 when he began experiencing serious concussion symptoms. In the years since, he's been a vocal advocate for greater awareness about rugby-related head injuries. Adam O'Brien is set to leave as Newcastle coach in League's NRL. Former Warrior Blake Green is among those shortlisted to replace him. That's sport. I'm Wendy Petrie. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Fa e se ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya a ole ngafa se ifa apo uli nga ile ainana uao Samoa le atua o malama se ife sili atu isale vima osita ulanga no fo ilele fulefu male ie tala tala tangile atunu upele sa moa ua sele sele tangile atunu upele wapetia oe unefe tangile atunu upele fa na uatoi ele le atua ia e alofa mai ma apepele Samoa iso se tafa ia susu elefa amalama ia ta alili o se ava longo papa e tali mai le atua iona lavala Samoa e tato tiu masala sala tangile atunu upele Samoa
kumbali o le punia la va le vai ngola woli le pese wa fa ngoida tangi le tudu pele ida wa valu mala fa biru tu tene le tula e tasi o la dansa e fa fonga I se fa popona tato tala I vai fanua e le ngana peritani matala I ta longa mawai I tala e ale maliwa yo se tasi o li I Santa Alo mole Highlanders ya elegante leole au le Mako va pe foi le au Maori All Blacks le li so fa ya Shane Christie ya maliwo ye dai le pitudu o Nelson le tolu se fulu mali vai o na tusanga il fam talanga lo ta o mai ai lus fulu mali va ta longa ya Santa Ano ile li yo Shane Christie Mala wale Highlanders tap sango le Super Rugby Pacific. Elegante le valu ta longa sai tawa vinai le tanga vai o Maori I le Maori All Blacks. Fitus fulu mala tolu ta longa mole awa Tasman. Ya male ta ia le awa le Mako I le ITM Cup. Ele to sanga lua fe se fulu mala tolu. Na mai alo na o langa ta alo I le to sanga lua fe se fulu mala fitu. Ona o manuanga e pe ona yele tulanga fo ilele o le mata pongia o le pufa Britannia o le concussion ya mai sa avele de yele I matangata e nante fo fonga ina ma taulongolongo I le tulanga e pe o le yai e le o ngaunga o le afaina o tangata ta alo I le tulanga lea o le tupu pea ma le lave vea pea I o lanto manuanga I le ulu ya mai sa fa pele ona I so soani e tu fa tsia ma fa tu wina fa la putonga wa fa ngoina o le Billy Guyton Foundation ya mai o le ala sa fa tu wina I le na vaita ya ma sa la nga lu fa tsia me se tsia ona wo e so fa ya Billy Guyton ya ma le santa o mai le lipoti o le sa maliu o ye le tu sanga e lua fe lu tolu ya mai sai ya maua I le gasinga se ta o le chronic traumatic encephalopathy e po le CTE maruanga e a fai nai ia le fai ai se tulo ya o le tulanga I pe o le moli mauina o le ye le talonga foi le le utilo ande no fa sai nei nisio malai tonu Lucila e ta ua o le run it ia po le talonga foi lele e peia e maseria I tanto ia sola o le ave le polo kapi moku mai le skanka e kango e poe o le fai te tenga ngata o le talonga lea ona o ye tangata wa matapongi ai ai foi le li New Zealand le na mali mai nai ne le soni ina ua maua lunga le poe se tasi oli ina fai ala to talonga fa sama no mai wai lava na mali o ia ya o le tulanga lale ya watu pe fa fautuanga mai le tanto ofisa ne ya mata I tu mata tu na mata tu matu e silsila antu na fa fa na witi ya le talonga na o le kume o le shepu ele alwa kusa o le ya ele usturanga le leile da ya fa yo tangata ya na ta anu fa profesa ya o le wa fa ye tanto fu le tangata la util o lono wi e ma fa yo na te le avanoa e ono fa ina I mal soifua ona ye tanto walo ya ma tanto whanau fa mi se anto ile ngango le tua e a inga woma e masani ona o se tala fa no ya o le tumba wai o le afia o le fai ai se tu loma le mafofau o ila tu o le fa manuali ya ye tu ai ngasi ya ma fa malo tu ilo le divine o la woli na ya arona si lamba le la tu au finga wenga le sa le Global Express ya o le e fianga I fo I manga luenga le divai o le woli ya va tala van tuile le tidama tu ya Sarah Sami va pe fo le tama ya Sam o le ma tu mai dai hatli le divai o le wot yo le a se panga ya o le fanga solo au fe au manga luenga ya mai fa ya ko ye le ko inga se ku yanga fe ai so mai le kiki lunga le kio si fa ke a kwa me le fa mai le pesele Leo tele mai le piano wa uma ole siva fa malo a ole tese e mamoni ai lo fa anga si siva I malau pa anga e mila mali le foloa le siva mai Europa
Paalele ai o mafutanga Waleva o na vala vala Kita leo tele mai le piano Wa uma o le siva famalo A o le dese e mamoli ai alo faanga Si siva i malau paanga E milo mali e le fuloa Le siva mai Europa Paalele ai o mafutanga Waleva o na vala vala Wosi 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 Ele au ngale siba ile au mosi Efe aina I ai foi Wosi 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 Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai lau kege so wosi Le au matutua e pe e fa ale ngoia ba amana tupu ole tau tonga ba fetai maloi mata ba afo lai sene ole alofa lima le pui manava a o se wota amata o si ai fai sinava awe mata ina le au matutua e pe e fa ale ngoia Ba amana tupu ole tau tonga Ba afetai maloi mata Ba afo lai sene ole alofa Lima le pui manava A o se wota amata Wosi ai fai sinava Wosi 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 Ele au ngale siba ile au mosi Efe aina I ai foi Wosi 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 Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai lau kenge so wosi Ciao Michael Kamu O ese marboksha Mai lunga lona tau au Anga vale betu matau Musu musu watu ila natalinga Wafai so ainga Ioi ai ua matete a E avile tu maloa Ai a umaloa ona tasi siba Vai se taso la anga Awe Tu ulo lima lunga lona tau au Anga vale betu matau E musu musu atu ila natalinga Wafai so ainga Ioi ai ua matete a E avile tu maloa Ai a umaloa ona tasi siba Vai se taso la anga Wosi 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 Ele au ngale siba ile au mosi Efe aina I ai foi Wosi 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 Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai lau kenge so wosi Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai lau si pea so wosi Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai le photocopy so wosi Ifa anoi lelei ai awale fosi Amai le pogisa so wosi Ja, ja, be me fole ngo fo e ke rua wosi be wale sa panga ke rua wosi. Ole me ne un tele de ina jato. Well, a rua kuarkanga ka oranga ka ringi o le siva. Pe yeisa na panga pe le isa na panga. E fa pe lava ona mantua o ngale le ile musika. Ai o le tangata vo ile le al wantu e musulo le tangata le I fo antu ia I la te siva. Na te iala ia le wa fa isa ma fa misa o ia le aunga ele aunga e wa fisi e masa dia io na lua wosi ma si pena o e
Awal fosia de maso. Ia mai ele ia se panga. O lo siva na o. Ia wa le telefo ia le tu pa o te mai tai matina ile di vaita. E va ia kulo ile ku pa o ri o le makua manga ia kanga lang siva. Ia le te ia la ia le tu mali e tu lunga ba la tu lunga le folo. Ia na fa ia le o. Wa tu la tama ile so sa o tama. Te lo vo le volta penda ia ni si o fa fianga a tina ma fa na mo le sa tama. Ia e le tele mai talo sia o le fa pele ona umar fa inga pa lo tele srori. Ia ai pisa tu e lo mata tu fo le sto dai. E taula vai le sa le vai so fo. Ia ma fa badantu antu I tina ma fa na le ta longa le manusa mo. Ile dava ia so fo. Io I Rotorua. Io le se panga le la ngol ko inga. Failanga breakfast I se fa inga I Rotorua pa umanta longa le manusa mo. Ai te ane ua whali ma po maita O te lipo pole Pei o te ita O no si o lava tau anga whama si o uwhiwhia O whaana tai sasai Tui tali wane toi tai sisifo Ili sifo ngala au tau ai lo loto Toi tali wane toi tai Toi tali wane toi tai uta Au ele fungala au sa tui le maunga Na tatu utala Fatawi fa lilo lava ile fale mai What a feel for e fatali I otole fa Halloween and now you're my darling Romana tai sasai to Italy one toi tai sisi Si fungala au tau ai lo loto Toi tali wane toi tai Toi tali wane toi tai uta Au ele fungala au sa tui le maunga Lo panna tai sasai Toi tali wane toi tai sisi Si fungala au tau ai lo loto Toi tali wane toi tai Toi tali wane toi tai uto Au ele fungala sa tuku ile maunga Sauka sisiva Sama hupa tunaola con eso Y la cosa suena rap Y la cosa suena rap Scooby-Doo papá Y el boom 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 Y el boom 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 Y la cosa suena rap Y la cosa suena rap Scooby-Doo papá Y el boom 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 Y el boom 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 Y el boom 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 Y la cosa suena rap Scooby-Doo papá y el boom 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 y el boom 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 y el boom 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 DJ Dang Follow my
SJ Paula Matofanga Meki ma DJ Dave Lewis Floor no midu to attend le to line Tassi il toi fa we don't have when to my favor of Filimo le to don't pass Nicola Talofa need to solo malang and I'm Wellington malo to il ding vang la only man to do le o fa yo da so take me man on the favor man lo for ile mo ile ngi ya bo di man Na pata inga lona lua mo mātua o pepe fau. I le taiminei o lo whaatupula ia i le talivivini i Aotearoa New Zealand. E silon pipisi mai mawhai o lamati ai pepe fau whaatu a whananau mai. Ai mai se lama i le ono vai aso mua o le tu ese ina malitina au la ititi tele mo le tui. O lea a whai o le tina po se tausitama caregiver o le whai o le tui pui pui o lau pepe mai le whooping cough i le taimi te tau o le awala sili le nae pui pui ai mai le PCA infection ma whaiti ai a fianga o le wha mai. O tui e le se tutongi mai whai a ono vai aso le matua o le pepe fau o na tue whai le tolu masina ma le 5 masina. Ia wha afso o tai lau fo mai masani e wha mau pe poka aso mo tui pui pui. A whai o misia le tui mua lau pepe o tui uma a wal popole ai tala noa i lau fo mai. Tātou pui pui a tātou oloa po taonga sile o na tāua. Tau tua nā le tui pui pui, immunize. Tala noa i lau fo mai whaatua tuaina i se taimi vave. Posilia ma le luas fulu tausanga le tautua le Aro Memorials. E ngau sia lantou maa wha amanantou i o loa ananga tā. Maua maa e fua i lau wha soa. Ma whaifoi ona lei bai, fausia i lau manao, malafoina i Samoa. Tatala mai le asunga fua i le asfareile mai le iwa i taiao i le 5 i le afiafi. Ma le astona i mai le iwa i taiao i le tasi le awauli. Awhi o ne loa i le lualua o Massey Road i Mangele, tolu tasi tolu Great North Road i New Lynn, po le tasi fan tolu Cavendish Drive i Marukau, pe taka yane e le arrowmemorials.co.nz. Le Arrow Memorials, wasidia ma le luasful tausanga o lana tautua. Talofa lawa, ua mawhai ona awina atua tātou whasalalaunga o le pālota o le lua a whelua 5, ona o le langlong mai o le tātou company tāwale o le Enterprise Motor Group Manukau. O lo ua wha wau le mātou whapitoa, whaingoa ina o le Enterprise Smash Prices, a mata mai i le awhi tāla e o atu le tolu awhi tāla cashback o discount. Tele wha ma awenga so mai i le 5 Grace South Road Manukau, o le veni i le Ovar Telau, ona tasi ono wha tasi walu.
Enterprise Motor Group Manukau, o lo o tau tua tātou atunuu mo le 5 tausanga. Radio Samoa, tasima i batolu. Amo. Radio Samoa. Tasima i batolu. Amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alo falta tu tinu o ia mai tatu por kalame o le nei fo yaso le a reto le ola o te fia na vai fa fino ia te oe ile swafa manu ba lord tatu li fa ola o Yesu Kristo awal wat fo tatu le nei vai yaso il fa nga palota ia ona i mata up fo ital fe ngai ia mo suita va ia olo o ia ile tatu fa nga palota le tau sanga o le matai ona mta upo ona fe upo se fulu e ile fa upunga o le talo na o mai Yesu fa pea ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo ile lalolangi e pei ona faia ile langi a le upu le nei aso e fa pea ia faia lo na fina ngalo i lo o langa o le mana onga leo tangata fatutua u malava o lo ia ile lalolangi le nei o le mana onga ina ia faia le fina ngalo le tua ile lalolangi le nei o lo tatu no nofu ai a wafo ila a fa pe faia le fina ngalo le tua ile lalolangi o le amakua seki me uma mafile mu me uma wa eva ifo ila ile a eva aile langi kuspa ia le fa matala tala mai ile langi o le langi o ko se makango fi se matango fi o me o lo o yai le ai ni taua le ai ni fi vai inga le ai ni mea leanga o ile langi e fesiri ai sea a wafo e tasi le fina ngalo la fa na o fina ngalo la vole tu ele sisio se si fina ngalo ese mai ai foi fatita inga e tena ina ua fai le fina ngalo le tu ele amatanga mata mo fie me uma le ai se bisa le ingi kaua le ingi me fa pena ai ina ua fai fo il fina ngalo le tangata o le uma ona le anga fo ile o me uma so lela o fesili mo o ele aso le nei mai le nei matau fa pea o le fina ngalo aina e fai ai lo golanga fina ngalo oe po fina ngalo ro tama po ro to luanga ke muli ai po fina ngalo le tua you know le tangata e na te fatanga le fina ngalo le tua e fai ai lo na olanga fa alo le fina ngalo le tua mama na i le fina ngalo le tua lo na olanga ke lo so se tangata la fa pena e umanu ia lo na olanga e ke vai fo na te ola ina lo na olanga ile ato toanga ia mai ola ina le olanga e oki fia e oti oli se tulo e tala Yesu le fai mai tala Yesu aua nei fai lo loto a olo fina ngalo ko fa te mi ngai ke se mane ti nga ke se mane la ala te fa sa te ro Yesu ngai loa e Yesu ai ai al maka ko Yesu ai se ke le va fai me ai onga sila fia Yesu e sini le sila fia lon te ma ngai lo le mele manga o yai le na fai mai lan tala awana i fai lo loto ai fai lo fina ngalo o va sila fia Yesu e sila fia lo na tama me sili mafu ai ona ave o ia fa tau no ulenga ruenga na sau fai le la wa manguia o mai tato onga wale fai le fina ngalo Yesu ai fai le fina ngalo ron tama so lo upu foi la mo o le asole nei fa pena fo ia te tato ai mai se lava inai tamali i ma o lo fa peona tau vai fai nga palota nei tau sang ele ni langona le langona mengi o le fa o le kul palok ngonga fa ngongo e desi tamali en makongu o kula fale rafale fai upu ya so yo le kiki na lu palot ai ke ole kul palok tai o po o umangale le palok ka wai lo le tu ai usu mar ko o po le mangale tu war ko ingal palok se le po molong na ulu ka ngoi le atul me ayana po ala mai kai le ayali ki ke umang o e o le po ela
a osko inga pe uika e aru lo se le po uma molongo so ale upu foi la mo pe ke le tu il paloka aua le se le po volo aua fo e sila fia ele tua le me sili mo o ba fe mai a fai lo na finangalo o lo na finangalo fo le fe ke le kul paloka se tu lo ya o le finangalo nga le tua mo o e a ko me ia ile me sili ku sila fia ele tua e sili ku mo o e ngai lo le menga ki fia fai o e pa fai pule e tua e sili atu le fai o lo finangalo yo matou o langa nai lo le mea matou te faia au a sili lo sila fia ngai lo le mea matou te iloa so se tasi o lo alu palo tale ale tu ia le fi le mu anga o fio ia te ia fa fitai Yesu amen. te mawhaia I lo whaata si mai o te mawhaia
ilo ufata simai o te mawhaia. Ilo ufata simai o te mawhaia. Whaasino mai a oa I mai, whaatonu mai oe. Lau matai o ia te oe, lau wha moe moe. Whaasino mai a oa I mai, whaatonu mai oe. Lau matai o ia te oe, lau wha moe moe. Lau fina ngalo ia o whai. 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 Sifung mali na lo vepese le Peace Chapel lo fina ngalo ia o faida o choice full fitu mala afa bidu te o da tale wele tu la e lua mole o tula ngang fa tai le sunga e le fi au ya pasta la fa le copa mole fa madan tu mai mo I tanto o nga tu Samoa la na fainga fi le filinga le ngan tai le so ai fa before ia le so for really o lumana nei o le wan choice full mole fitu midu ton tale wele tu la e lua tale lua na madan tu la o tato tala I vai fanua. Ua mawhai ona awina atu whaasirisilanga whaalawa I tele. Ona o le langolango a le Woodmart. Vililoa Chris Ulberg I le olua tasi, lua whaono, 555. Olua tasi, lua whaono, 555. O di sireo tātou whaalinga ma whaasirisilanga ma sani o lau tonu mai le tautua ma lau nanga nei a le Radio Samoa tasi lima I watolu a moa wala wale longa puili. O lau tau pa ia ma lau tau malo ini si o whamoe moe o whaala puputonga a inga I ka le sia no mawhianga I to tonu o au kilani mo le nei a vaiaso e alanga tui leo le dama si na fo o sitema pe a tātou au lia I lona lofa ma lona le leito e whaatala whaatuai le riva ingo le hawoli pe a wheo lewa tau mauta mai le tātou tautua whaawau o le Radio Samoa. A wuri ngalo sa lo minga o le tusi o le songa whaatasi ma le lo minga o le wawhili fili e mawai whaalupenga o Samoa I se sifo tutuila mamadua e le nganto I lea. Ea, o le matafa yoia le matai le whainga o whaalabrawe pe o whai poiponga ma liu le o si o singo a inga pe si le whainga o Paolo o si I whaanoalo whaalanginga o I kale sia ma le tele o le ngangana o whaalo longa. Ena o le fitu se fulu tana le tau. Ora o le official Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hopple Avenue Marukau e maua tuai saulo minga. Mori si whaamtalanga wala mai le lua ono lua tasi lima I watolu lua ono lua tasi lima I watolu petunga iane e le shopradio.samoa.co.nz shopradio.samoa.co.nz o le whaimai e leo lau oka kiliwa hantu e matou mo oe. Ia po o tau. O le silsilanga mo le ainga sa tawhatoa I iwa. I le awa ma le whaalola tau ai mātou te silsila antua I e whapea. O iai le whirangalo te māpo o swafa o le tātou ainga sa tawhatoa I iwa. O le awhia le whilo ainga ma le taladoanga suli ma wheo I uma o tawhatoa mwangu ti a leunua I ali o iwa. I le aso se fulu ma le lua o September, lua whelua lima I le iwa I le tai au. Ma tau te tala o tuai ma wala ulia lo tau pa ia ma lo tau malu e su mai ma tala au mai tātou a wangi le aso tu poina. A wana wha mai mo si o tātou a inga ia teu teu ma wha le leia lo tātou lo toi fale ma soa lau pule ai nofo po matai a si o tātou a inga sa fua fuaina ma ole ale tau fia le wha iunga tasi ai lo tātou a inga I le aso I lau le awai mai. Ma le wha lo lava se nia le reifa sa longa e suafa ole a inga sa tawhatoa. Tawhatoa waita lima, tawhatoa anga sa tawhaleti, tawhatoa Josefa tafa kesio, tawhatoa laifa lima, tawhatoa fua mai tafa muawaa,
maisi suli o le ainga sa tawhatoa o lo nonofo i le ainga. Morisi whaamtalanga i te fia malamalabai whaamso te yane tawhatoa fua mai tafa mua waa po esta tofilau te vanga e numera ia o le a taua o le olua tasi o valu lima o iwa o iwa lima. Olua tasi o valu lima o iwa o iwa lima po le olua tasi o lua iwa lua ono fitu o olua tasi o lua iwa lua ono fitu o whawhitai. O le isi a tātou whaalinga mo le ainga sa lua whau, ma tau te whaatulo wantu i lau whaafunga anga Samoa, tulau na lava. I le awa tele ma le whaaloalo ma tau te whaamarantua tuai le maafutanga, a le ainga sa lua whau, e misa paola mangafa, e malu aisi o mātou ainga, i le pitonu o tāwhito i Mangiangi. O le awa tonu i na lava le tātou maafutanga i pia o na talanoina, i le mautoa le fionga le taitei fono, i le se fulu whape salo pleisi o Tara, i le aso tolu se fulu, o le astona nei o le masino au kuso, i le se fulu tasi i le tai au. Whaamole mana tua mai sau plate mo le tātou whaamalostino, i le aso ai mo nisi whaamtalanga, whaafso te yane le tātou numera lea, o le olua tasi, o valu o ono tasi fitu valu. Olua tasi o valu o ono tasi fitu valu, Whaamtangiro se nia le teite fono ma le lau a fono ale ainga sa lua whau. O le whaasilsilanga mo le pituru o vau tupua i whale a lupo. Whaatulu antu sa mo i upa ia mo mabalu a wala u whaasausanga ai whaafua la lafo se leo ma le whaano anu tele ma valu walusia o le whau ma le anganga ma walalo. E le pa ia ma le mamalu o la mutama whanau a vau tupua i whale a lupo. O le awhia le tātou whono la stona i mulimuli au kuso a so tolu se fulu, e le se fulu lua i le awoli, e le tuatusi masani, o le lu se fulu pa lua West Hoe Street i West Coast i Glen Eden. O le tāo sanga ma le nganga ma walalo i e tala au mai, tātou te mafuta i le aso i le alofo le tua. Mara tua mai lau la funga masani, a wale wha moe e pei ona a tau whaina. O se fsoswani a wale fausia o le manu fau, o le kale sia wha potupotonga Kirisiano Samoa, e vau tupua i whale a lupo. O le mātou tatalo i a teite i atu ielo tau sui fua i le daso, i le manuia tātou whilo iai, i le alofa tausi o lo tātou tua. Tangiolo se niela tātou wha silsilanga lea, e le sunga i le whaatama i a pasta la mostele pue mai ma le ofisa. Morisi whaamtalanga whaafsota iane i le whailau tusi i le olua tasi o lua ono iwa, lua ono. Olua tasi o lua ono iwa, lua ono whaaftai. O le isi a tātou whaasilsilanga mo le ainga sa vaina ea ainga whealofani sa tu ia tua i sa vai. E le awa ma le whaaloalo e whaasilsila tuai i suli uma o le ainga sa vaina ea ainga whealofani sa tu ia tua i sa vai. Mo suli uma o loo au mau i so se tafa o Aotearoa nei. O le awhai ala tātou mautanga le stone nei a so tolu se fulu au kuso lua a whelua lima i le hall masani a le Mount Albert Senior Hall i le tuatusi le lua a Wairere Avenue i Mount Albert. E amatalia le afol sfultasi i le tahe au maai. Au mailo ainga i le aso e whai ai ma tātou talonga a wale tausia le lei o lau soi fua maloloina. Pa moe le lofo le tuala a tātou whilo iai i le aso a tō whaina. Pa tailo se nia, ele teite i whono male lau ale ainga sa vaina ia ainga whealofani i santu ia tua ele motu tele i sala whai. O le wha silsilanga mai le tumalo si umu. E mo mua ona wha tulau ia sa mo le au mamala. Wha tulau fo i sa o le au ostaulang pa ia. Tulau lava. A o se lau le leile nei mo le nei tumalo si umu i au kila ni nei. Le pa ia o sa so mua matama. Tu umali o le fale lua o tula fale o tai ma le fale tolu. Molo o tau silfia au sia se matanti e fau ilo tātou i tūmalo mo alama whanau e ala i le talonga o le laka pi i au ki lani. Ta pena e tau mata tu ese ma le sa
o lo fale fanta taua o tama whana o si umu o whaingoina o le tama o le laumus oi. Wa mai ona whaia taulanga masani o se au tau amanta, whaia le lotu le stofi whapa iai le tauninga ma wha la wiloa swafa o tamata alo uma o lo iai ia na ialo mai ali pata o whare a lili sa vai ma pia o lotu mai o lantou whanau e fief soswani i le tātou au. Sa moa le tama sa mnole tama ia tunua to whaiono samu tarvasa mo le tu malo sa le liwala o le lupe le kalapu laka pi le lamus oi i whaano longa sa wha tofusi ai le tu malo o iei nei le tātou au tonu la sosi laka pi a le sa moa i au kilani New Zealand. Ta alo la sto na in te antu nei mala au malo si le fianga vaiala tutusa le talo ngai tolus fulu ia ai o le au. E toi ta alo fo il lamus oi la sto nei nei a stolus fulu kuso i le Aodere Park e papa toi toi le tulai tasi i le awoli. Lo tanto i tuma lo fai vai tapo i e manuia ma liu mai tanto malulu i na fantasi e ta lava e ale to ese anu poto. Morisi fa mtalanga fa so te yane i le olua fitu lua ono iwa fitu fa lua ono olua fitu lua ono iwa fitu fa lua ono fa tayolo senie to fa ono Samuelu tanvasa to fa ono tupuola lafi tu la ma tu talai pa tu la pai olo mole tu malo o si umu. O le whaalinga mo le mamalo o mantua uma o le masina wa aia i Sutton Park School. O le atoutou ia upa ia mau mamalu Samoa o na upa ia wa uma o na tofi. E whaasisila tu lea ma te lema le whaano alu tawai. O le awhaia le tātou whontanga tāua i le asolua solusful oisoli. Ia o soa lari o a pasi la kako honsu. Ia le na whamanuru atu ona le na tūlanga. Ia o le ase ia koe loma kako lisian tātou wha silsilanga. Le lei, o le whaalinga mo le ainga i whaletoi i sātu pitea. E le awa ma le whaaloa le wha silsila antua i le mautanga alo matama whanau o le tātou ainga e whaletoi i sātu pitea. O lo ala lampa papa au i so se tuo au kilani nei e whapea. E toi fia mau se tātou whilo inga le stora ni ia so tolu se fulo au kuso i le afo le tasi le awoli a wānisi o a tātou fuafuanga sa fuafuina. E fia whaatonuina i le stora nei i le no fuanga masani o le Valu Lane Road i Weymouth i Manurewa. Morisi whaamtalanga whaamsu te iane i le olua tasi o Valu Wha o iwa fitu valu. Olua tasi o Valu Wha o iwa fitu valu. Ia pole olua tasi lua ona lua iwa fitu o tolu. Olua tasi lua ona lua iwa fitu o tolu. Amtangelo senia asianta nu o salama lau tafi sina pati o le teitei fono ia o le mautanga le pituru o whaletoi i sa tupaitea. Male tātou whaalinga muli mo le maafutanga alamo ma whanau le unua i la o le tala le lei me to tisi sa longa i sa le longa. O le awhia le tātou whontanga i le astona i ne ia so tolu se fulu au kuso lua fe lua lima i le intulai se fulu lua i le awauli i le hola le kale si me to tisi sa moa i papa toi toi i le se fulu iwa no Burnside Road i Wiri. O le tātou whono lea e wha maupopo ai ia tātou sauwhanga e ala i tonga awa le tātou wha moimoi i le masina fau. E wha maratu antu fo i la tātou la fonga tu ua o iulai ma au kuso. Morisi o tātou nuu o le tātou nuu to a maua mai le dei wha silsilanga wha mole suantu i le dei yaso tātou wha soa man tala noa awa i e fuafuanga ua tātia. Morisi whaamtalanga whaamso te yane ia Reverend Sione Tautua i le olua lua tasi fitu lima wha lua lua. Olua lua tasi fitu lima wha lua lua po mwango tia lua moduvae i le olua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu. Olua tasi o lua fitu o valu wha ono fitu tātou whilo i lea so i leanga le lei. Ma leanga alofa o le tātou tapa au ele langi. O disi nao tātou wha silsilanga leo tonu mai le official Radio Samoa le rivaengo le awuri na ua toi whamirute o na tāleo le tula e lua. O e mana
na o mia ni lau papa anangata, le lei o na tapenaina, masau nia a wafau o maota, maso se tu a ngā fale. O le Wood Mart I Penrose, o ai longa lana au nanga, o vaatu ma le 25 tausanga, I le ngau sia, ki le vaina, ma le awina atu foi o ana lau papa I atu no umamau. A fio mai loa, 5 tasi Great South Road, Penrose, pe vili le o lua tasi, lua faono, 5 faafesili mo Chris Ober. Whaafonga mai atina matamaita I tutoa, ma malolosi o le Pasifika, wala tau lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, matangata lautele. Ae pe tai, tu salava pe tutoa ma malolosi tina matamaita. E la tau te mo mia lava, una whaia la tau siaki whafoma. A whai ua fast-5 I le onos fuluiva tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so wawanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia I le kānesa o susu. I le Pressed, Screen, Aotearoa. Wala awane I le numera. Oval se lau, 2 o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaata o susu I le aso. E lawea ina ai o tou moa tai au. Aua nei misi a whasala laua tu sa o lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whainga palota I Samoa I le aso whareile. Lua sfulmalivo o kuso mai le I tu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au I li natu. O I unga o I tu malo palota. Ma sui tau vātai tasi. O ma whai o nau I natu le nei au au nanga. O na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. A to ai ma le fasoso ani a le Ara Memorials. Manuia lau whainga filifilinga Samoa. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Tasi 5 I tolu amo. Radio Samoa. Aotearoa, New Zealand. This is news in Samoa. Tai Maria. O le tula fono o ye ne o se stepu tawa tele luma au sailinga le lenga tusa umo tongi tata. Au tau fai mari ye fai pula le parlemento ni sila. O lo ia ia lui tau fa awa we fo ia le fa tinongo le vala o tongi o iai. E veona fa ia la to ofina umo fai nga tusa. E ma o lunga le fa moe moe nga tangata fai nga Pasifika winga le tula fa na fo. Wa fa ta o to e fa mutalia. O le fa lilo e si o miai e tongi. Le ua mawhai iai lato o na lui tau ina whainga whae longa tangata ma tā paina le wheo lato tongi maua. O le atu la fondo toi teu, the Employment Relations, Remunerations Disclosure Amendment Bill,
Sa pasialo na whaitaunga no le tolu parliament le vaso mawai. I le lango a party o le Labour, National Greens, ma le te party Māori. O le fionga ia po le tamata professor, sa no mali Dr. Karanina Sumel. Le sa ave telu i nema komisina mo whainga tu tuso awa no whainga ruenga le former Equal Employment Opportunities Commissioner, o i whalia, o le suinga, o le a tele se le leitanga te Pasifika. E be ona masani ai, ona mawa lalo i o latu tongi, pe a whaatusa sa tu iso tangata e latu te whainga ruenga whaatasi. O sa no mali sa fi nau mana stele mo le suinga a ove makomsina. Sa ia whaari ai, ia whala haulangi o le PMN Tuvalu, o ni iso tātou kona galati e iei vaenga i le whaatangai nai oe, e te tala noa iso se isi winga i lo tongi. Ma a whai e te iloa mulimuliane e tutusa ngā ruenga o e whai amalistanga te whai ngā ruenga, a ela i titi atu lo tongi, e le eise mea e te mwhai o na toi whai e iai. Ai o le tūla whono wo i nei, o le ave se ai le whaari lo lilo lo winga, o le amwhai neo na e sa loto na te no iso uso a whai ngā ruenga e winga i lo tongi. Whaari e sao no mari, o le a whapito ai o na fisosani tang te pā whai ngā ruenga Pasifika. E masa ni o na musu vā, e la ngāni antungalunga e winga i tausinga tusa e iai. O le suenga i le varo tu tongi tang te Pasifika sa taula mo ai sao no mari, i le vai taimi, a o iai le komisio ai ara tau tangata, ma a veai maki au tū, i le mafuanga o le tū la whanfou, o iai nei. O se toma taisi o se whapito o ia whalia, o le au mātu tua woli taia, no nofo i whale mautongi ni sila. A por i tu pao tina, ma tama tai, o sili atu na taia ina le taunga tāra soi whanga. A o whapeo na whisui ia i mai i le masina i le taunga tāra power, tu tongi i whon whatono tāulanga po rates, ma ini sure. O se whaamatalanga ua mawhaia ina ua maea, se sa i linga o la ngona po le survey, sa whaatino le leitio ni sila le tawar soi whanga, i whale te tonu le tunu. Tu sa lava pe ua maea, o na te tongi i a moke si o whale. Sa whaeloa i le sa i linga i niso mata aupu, e a wai tangata o na tongi le la tele vansa lau tāla al masina. O stasio tama li taea i le ai o Grey Line o Kilani sa i a longo le leitio ni sila. E na te whaonga ina le kesi ma le pao i lo na whale, ma pile fsusu i lava. Sa i tā wai, sa mawatula na pile limas futala i ai ulai. Ai te watu i le pile e valu se lau tosu wha mo au kuso. Ma i le aima se awala e loa ai le tūlanga se vanga na lava. Ua whai e sa i linga i astetasi. O ngare Kersey o le tamata i su e whaapitoa i le University of Kilani i marita te whono whoi o whala abutonga tang tamata tua ai aging well sa i tā oa. O loo i lolelei o te ngata maru tua e wha mautu i whare mautu tongi o loo mantua e whitoi i le teimi nein. O whātu ese i le matanga ruanga o whamasnonga ni sila ono se whiau awea i omi telefoni po text e winga se la tupe sa wafo inatu i le whaita wafe mafe o te ngata. Sa alato tua i aile se seo le awalo whatinonga i le system i le awinatu lea o nei awea i le tusama le valu wafe o te ngata. O lea whiau awea i sa awinatu i le awauli o le son fua e awhiai, ma se wha o punga i le awha ingo le tupe e se lauto suli matala whaamtalanga o le numero le teunga tupe le matanga ruenga, numero wha sino i po le reference number o le sale tupe, ma le whaaiu o le tangata. Whaali e le tamatai pulo le kulupo le matanga ruenga Tracy Badgley, e iai tei me lato te awinatu i a whiau awea i tangatolo ai tala fuisa le tupe. Ai o le whaafitau li o tula mai o le se seo le awalo whatinonga, sa mafoi ona awinatu nei awea i le late le varuafe tangato niso taimi, e o tu lava le whaavalu, o na mau atu nei awea i ele tangata to tasi. Whaari e Badgley, o whaamatalanga patino tangata to tasi e o whaasoina atu isi, ma le whaafitau li ua fō ia nei. O le tau whaapalasino le mamafa marasi o na puputo tangata Pasifika, o se whaafitau li o whaawawa na tātou whteian. Wa mafuai, o na manatu nisi e whainita o tonga whaafo mai e visosoni ai. Ai o le tapula o le sao fio tangata i tau tuare malo ma le tonga tā tele. Wa tāpa i nisi o tangata Pasifika inita o tonga e whaia e tino whafo. Ai o le rifo mai Dr. Grant Biban e wha e tete tele ia i nita o tonga e whaia e tino mamao. I le tūlanga le anga o ni tau singa e muri mai ai, pe a mai o na whaiata o tonga. Ai mai tele la matia e a whiai o lo whaale fina, e pe o na lipotia i le vanga o tala le Pasifika le Pacific Islands Media PMN. Ta wai o fō mai whaapitoa wala tu whaalia.
e ulava ina tu lo ina matalia ia ta tonga e faia mo fa pa uina le puta mare mamafa wa fa solo ina le lei a ole to telo nga singa se Pasifika qualify mo tonga fitinga e te tonga le malo New Zealand nei wa faia fai unga e le fa tinoala tu to tonga e to i titi lava le to lua ma to tolo tanga Pasifika no fo New Zealand wa fa tu nga ina e overtele le puta por obese ma se tu nga mau nga foi o le fa tu nga na ia ila to e ia fianga tu mau mai la to fela ino fanga ma to e mawala lo lava tu pe mau ma mau ainga o Dr. Bibem o se fo mai fa pitoa mo tong ftingo manava ma fa uino le mama fa le mai Green Lane ti au kilani sa ia fa dia le PMN o ta tonga mo fa uino mo le mama fa e ma sanyo na kilo e se mere ma sania ai po se mere ese talu mai ona am taina lan business e fa to wa fe ma fi nga singa se o ye tong ftia i se vai nga pitu tele o tanga te Pasifika wharia Dr. Piben o lo tele se mana o mia mo o tonga e whaian a o le tonga tau tongi ma isi pāpa puni le sao fia i neita o tonga ua mawalunga tele mo ni to tangata a ere o iai foi se vai nga mo tangata lau tele e awa no iai neita o tonga e whaia se mea i te tauna iai o Dr. Thomasin Taylor mai le University o Kelari sa ia whailo ai e toi titi lava le tolu kwato ngā singa se Pasifika mwhen sao fia i neita o tonga e fatu pina le malo sa fa'awa ulava na whaiala tu tau tonga. Ma ia ta uai lana fa'atal tanoanga mo atu o le tu paoli e tu sama le valus fulfika pasene o te lopo i lalo le numero i la tau e le whaia ni tau tonga. Taro talonga ua maua e le champine lo langi le kapia tamatai le Black Ferns lea e se tala le lei o la tu sui to tolu sa manu no le talo mo mo ma se pania le amtanga le vaso o le ano no foi pele au York i Engelani o le Lucy Foweti a Kaipa Olsen Baker o le wingi a Aisha Leti Inga mani numero su tolu Amy Dublazes sa tu ua le malai ono ni manu o le talo ngai le songo fua sa manu maloi ia se pania lima sul fare valu Olsen Baker sa avi fafo mani malai le fata isi tūlanga sa ia manatu ngaulun tapu vai pe tai o kilia mai nei se ta o pona ivi o na va tapu vai lea mai o la no foi pele au o le ti inga ma Duplessis sa a field tu vai ma le to au mai o la fa o foi o no foi pele au a ele o lo le terminate po a fe to ta aloi wa nga ia tunele Black Ferns i Exeter mo le la tu ta longa lo lua o le la tu pulu si mai a pane i la son fo o le vai sa fo o fai toira stasio wingi longo mo o Black Israel Dak ia te alo wingolo ia nei patino le ia rie koyoane i ta longa lua o Blacks ma Argentina le tamasanga le rugby championship o mavai tunei o telefasili wali le mai nei loni tali e si o mai le ta alo ma se ta alo pulea fo fuanga o ta alo safai ma se tulanga tu mau e fi filingo tama o le uitolu ia tafa matua le nei tuale o Blacks rie koyoane se Burisma Will Jordan Sare tulanga le leise la tu ta alo le talo ngai le Society Puernosaurus. Ai patino lea, ile sapoino polo e kikilunga. Ile faa waule le pumos na kikil polo ya Ioane Rees ma Jordan. Ile taimo le talonga. O Dak, o Stasio wingi matau kia le o Blacks a talo. Wa ia fai tio ina tu sa oe, ile talo Ioane le talonga ma Argentina. Ai patino le tulino le polo e kikilunga. O Dak e ona suma le ona talonga fai taulia sa talo ai morpeuli sa e ta wai. O le tulino le polo e kiki lunga e leo se tu langa le na elele ye yoane. Ma ia tua iai e le fioso lunga e tu a sapo le polo pe ai tulia. Whari e dagi le polo kalame Sport Nations Breakfast e leo maua yoane ni polo e kiki lunga e le iso na loto toa le iso loto tele. E le oso fo ilunga e sapo le polo ai paulo na mea fai o le tamu fo ile tu olon tuli vai le tamu orisi au e oso ilunga. O le manu malo le Pumas i le Blacks i le South State mo mole le tala anga i le rakapia Argentina o manu malo yani sila iona lava ele i ta alonga faitoria. O le Libertania falau telena fai plenga Eddie Hearn e masa ni lava ona yelo ina le mem fan fire. Ai a o mai lo le tamafusu in Mexico Gilberto Soto Ramirez e na tele o mautino ina. O le champino lo langi fusi ale The Ring ma le IBF i le upanga o le Cruiserweight Chaya Bataya. O tilo e o le tamapidio sili atu le ona le i le rolangi le upanga. Ai o le halo sa mo Australi o manao. E tinea umani manatu le mautonu le fusu lea. Mo le tafa ia umo fusi le au panga ia Ramirez lea.
o lo ia umia fusi lua o ia fusi uma sa mo moatu umia le tama fusi Ukraine ia Alexander Usyk le o ia umia o manei fusi o le langi le pawa mafa ai le ise ilunga i le panga mafa o hena Peritania le o le isu tanga te whaalu te rina whai pele ngā pteia sa iano te tununga o tūra lata e le wha mautuino se fusu anga maremeres ai wha fose o na whaista o tonga o le atama Mexico mo le toe wha le lei o lon tau au le o le a le toe fusu a le tau sanga nei o le ata o tonga o le mautonu ai nei e se isi whiutana inga mo le pui pui o ia fusu le WBA ma WO o lo o ia umia o na tātia mai ei le o te praa ia le ava no o peta ia fusu iai ma whaalia ai nei hernil brokalame a the Punch broadcast e au ia o peta i o na fusu tanga te whaatula whanoina le luino lan champini se tūlanga e leo tāla whenga iai ma ia tā wai o le isi la sanga mo o peta i o le whaasele ilunga i le pangaba mawha ai runa whaalongona o se tūlanga i le mānaia mo i le fusu mo le tāwha ia uma fusi tala nauna yaso ia file mo tanga uma soi foia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. A o ai fo i o le mua nei e le tau mate peni pese mai fea a ia malama o lei ano foi le moana o lei a fai anga tau a sai le tai papa o le tua masanga e o lei a lava o le ngata i fale e taele lava i le taifana e tau tai ai lava sauma e afe e o lei a lava o le ngata i fale e taele lava i le taifana e tau tai ai lava sauma e afe Tell
Tonu mala fitu miru tu tēne li tu lai lua fianga mavivinga o le fianga o sali mo mai pese ta puni le ring vaingo la oli le mai ai le ona au natu ya ma fa fonga fo ile malo le tatu tno o le tulanga e pe ri ya tatu telefone me le town le la le da wo toi au natu le ring vaingo la oli ya talo sia o le da wa e sauni ma tua ma tavaleanga ya tu piki mai foi ya le fana wa onga le tu wa yo onga ile ya wo le le so lulu le so le tupu ya ona fa solo I foi le wa tanto fuanga fa o le wa tale lua o no winga wa te ale tolu I sa mo ele o toi a toa sei tu la o le palo to mo e pe ri ile ya so lulu tono le tanto tro I sa mo ya mai mai te wantu foi le ile tai ona le lai o mai le wo le so ya on lo o fe lo la va ila to ia na ya tu le afe mo no tupu le ana talia la tu tau sanga ya wai o le finga le palo to mo tona talia la tau sanga e se an le stala vo ile le mo le palo to mo e se le talia o le tau sanga le ile tau to afe mo tupu lo no wing o le si faf ya e sa uri mai palo tai le as free le as nei ya o le sonna ya soli le na ta ua mai ai I to tonu o New Zealand ia le mawai ali o le me fa yela utala so le o lai e fa me o atu I le miliona sikaliti le na maua e le customs ini o loa lea sa awina mai o I le wafu ma o lo fa pe mai le fa mtalanga o o me ai ya mai kakala ku ni I le container sole e nga mo me o ka kungi sikale ki mela e mai I tutot ai le o le timi mo le wa maua mai ia le tulanga le I o I le afo I le vaenga le o lo tula I mai I tutono New Zealand I le sao mai I tutono le tudo o le kele o le mo le meka o le sikareki e I le vaenga do foi tau ye fa mai o le timi le tono New Zealand ma Australia o sikaleti fo ie o le fa tawina fa le tula fono e o antu I le 5% o le tau fa ina o sikaleti o lenga o sia I se awala saunga le mu fa tawina fa le tula fono o le ise 5% o le au mai fa na I totonu o containers anga I mai tono New Zealand ia langa tei leo tanga tolo malanga mai anturu I fafo a ka ule milionga sikareki sole ala olai ale mena u te atai o le au mai fa mai o fa mtalanga lai sa I pepa ia mo me o pusa me ia matua la le ia tanto fa atavu I po scanners I le wafui au kilani e ia foi o I taranga ia antonu ia foi nai Wellington e se mo me ko fiki ia e se mo me ka o le mau fa le ia ai le mele o ke mi ka sho ka mai ya Paulo Arona ia Organ ka fe konfiki en sia mo. Yo fa tala fa tuai. Sunga le pole le tasi printing tono New Zealand ma Australia ya antoai mo le fale o funa le tasi North Brisbane along le we il fal tuai ya grie le divine o leso. Ai mo to tiel nan to ingame miliona ia sikaleti. Mau ai to tono le content so le ka fiola. Fe la se tap. E fa tawina tuai tua. Ia ka ko sikare ki ngai kongo New Zealand ma ka kia ngi ko nga ka ia malan to wa miu e ia se fa la matotia na tula I maile se pitoro o le aio Victoria I Australia le so nafi o le anga ia to malo o le malo fo I le no fuanga o le no fuanga e le to tele ni tanga ten no fuai ia mai e tu lanta le se va mo to tele la vaina I le fo I tu o Victoria o lo ta ua mai ai, na wantu iei leo e avantu le mo le meo le search warrant, ina ia su e ina I le fale o se tasi oli. Ia e whaasanga mai lo mal tangata na tangata wale ina leo e tolu. To lua na mauti noa, na malili wai na e le pitonu o se tasi o pitonu tono Victoria, la talata I fo ina I Melpone. Ile aso nafto tasi le malo, o le na awina tu le falma. A wala wale pui nga o le safo o lona soifua. Ia misele tau tonga fitia I manu anga tau purfana e pei o na fiailo na soifua e le aso ana dafi.
Mai le whamtalanga. Ia o le na whea ngai ni ofisa. Ia po ni leo. Ia ma le tawhanai nei fo oni whana. Ia ma le tūlanga fo i lelo le whaapo. Ia whamiri tō se furu. E o akua au le whankawiri le mele sau mai o. La vevea ma malili waile tō lua. Wha manua lia i ma le tō tasi. E o mai le temine. E lea se ngor kausu e ngor pankale. Ia po le tangata lea. Ia ma le tau sa i lia o se tasi o tama. Malana whana wa tō tolu le mai le kausanga e lua a whelua tasi. E o mai le lua a whelua lima ia au kuso. E na o sightings fo i ele va ia. O le tama le malana whana. Ia lua a whelua kasi, lua koru, lua whanu, soli. Wha kausanga o kausa ili le tama malana whana wa tō tolu. I to tonu o lau whanua o New Zealand. So le ka whewhe le maka o kia. Ia o le rei o langa. Ia e wha malo si atu e piki le whana wa aonga. Ia e se mea o whawhako ulu no mawhau le niwa e ngole awa. Ia e mana tua i la tō alo o hawhai no la tō soifua. E ma tātou whapeane lava tātou ia tātou. E le leongi whawhika uri ke kele ia fia i mako. Tangi lea ina le manongi o funga lao e o le whaia e Samoa o tama whanau Neiti o le toia ina pepo a patita oto ilo nalo sa tausi
O le te me whaari ai le tāleni al tamaha I lunga o le leitio. A wale aso whapito o tamaha ua la tamai. A whai e whiwhia lau tamaha tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tau te wala uria o ia e awai, I le taubanga, tamaha whaasaralau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai lau tamaha le whonga ino le talonga le manu Samoa, o le kauni TikTok. O le tamaha e sili ana reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapito o tamaha. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manuia tele la sao tama, tama umalawa o le lalolangi. Omega Ka, Diana Knowing Oa, Omega Ka, Sabaleta Umofie, Omega Ka, Fili Mailo Ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Kepetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile Omega Ka. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I maangele, whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID sfuluiva, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Aua nei misi a whasala laua tu sa o lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whaiga palota I Samoa I le aso whareile. Lua sifurmana iwa o kuso mai le I tu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au ili na atu. O I unga o I tu malo palota. Masui tau vāta I tasi. O mawhai o na au I na atu le nei au au nanga. O na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. A to ai ma le fasoso ani a le Ara Memorials. Manuia lau whaiga filifilinga Samoa. Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. If I looked at
vi fianga o le ia o auli mai hani ma fiangai. Ia ma le pesena o whamai ua e malo le seunga ina ua. Toi sfului va mala whameru tona tala o le tulai. Tolu tala tolu. Ona wana tula o tātou tala i vai whanua o le rivahenga o le auli. O le aso afo. O le aso lulu le ia aso afo. Lus fulu malafitu. O le rima sino kusulu afe lus fulu male lima. E o te loa umona whailo antu ia tātou le sivo i o sui tau wā o i tū mālo whapalo te lima sfuru le la whaiele tātou whainga whiliwhilinga. E a u whapehe le rivaengo le au, le si tue wha e moa tu ono le ua maua mai ei. E a ma tātou whainu mera, o whainu mera i e fua i ei. E a le au whainga o palo tā, e te tau ono manu mālo i le a sui tau wā. E a ma le fo i a sui tau wā. I le whainga palo tolo o lumari nei le aso whareile. E wa e manatua. Ioe. Ia. O le tūlanga ale nai pio nei ia tāpidanga fwile le i le whai unga. O le vaiaso i le whainga palo ta. Alo tātou wa tunu i Samoa. E pio nā loa tu iai. E le le tātou wha e mau tu wha pia. E mau tu mawhai e tu fwile le e wha solo akua kako sui tau wha. I le tūmalo whapalo tau vai maunga tasi. O i la tau wale stala e anga waa e palota. Tolu wafe iwa se lau walu sifulu male tasi. Lo no winga. Toi a antoa le whaafe. E to a wha sui tau walo ta mo e maiai. O le sui o le sap. O le fast. O le tuto tasi male HRPP. O lo no winga la. A fia manu malo le sui tau waa. I le fuantu le ia i tātou palota i lātou i tau na palota. O lono winga e te tau o na afe mō na tupu. Ioe. E te tau o na afe mō na tupu leo whai o ana palota. E te tau o na manu maloai. I le whainga palota o lo lumari nei le tātou taro. E vai maunga tasi le da. Vai maunga lua. O i lātou o le stalai palota. Lua afe lima se lau. Lua afe lima se lau. E tolu sui tau wā mō vai maunga lua. E pe o na maitawina o le HRPP o le tūto tasi. E ma le sui tau wā lea o le fast. A whaila e tō. Ia e kango le vai le lua afe lima se lau. I le tō. Ia o le kari e ke maua. O le tūranga le nā. Tātou se e tuai vai maunga tolu. Vai maunga tolu. Vai si tō tele o tangata pālota. Ua mai o na le stala. E whaafe, se lau sifuru mo le lima. Whaafe, se lau sifuru mo le lima. O lono wingala, a vai wha. E tatau o na afe mau na tupu. Afe mau na tupu. Ia palo tai maua ele a sui tau wha. O na manu malo le pe a whapea. E tai tutusa uma ia whainu mera. Pe a kako wole vai. Ai a sa wole tangata e maua lana luafe. Ia ua makua ke le alu i lunga. O le nā whainu mera, pe a fua antuai. E to a wha sui tau wha, ia, e le tū mahalo whapalo, tanau vai maunga tolu, vai maunga wha, lima sui tau wha. E lima sui tau wha. O i la tōua mai, ona le stala e whaia le whinga a whiliwhiri. Lua afe, vanu se lau tolu wat. Lua afe, vanu se lau tolu wat. Ia kango e whai fora ungo mela. Whai fora e oe ia lau numera le vaengo la wodi. Whale anta numera tasi. O ila tau e pālota, lima afe lua se lau sifuru maltasi. O sui tau wā, e to a whā. O sui tau wā, e to a whā. Ka ngor ia viforang kiaru ki ureita. E whai eilanga ia wha upopoko isi. O le meanga o e whairingi ia wot. Whale ata lua, ia nawa mai o na mui ele wha silsilanga alo ia. Mai le komisina o whainga pālota. Manu malo ia le antino u Wayne so yalo ia mai le se whainga pālo tai whaia mo whale anta lua. Whale anta tolu, o ila anta wale stala e whai e pālota, lua a whi wa se lau malavan. Lua a whi wa se lau malavan. Sui tau wā, na o le toa lua. Na o le toa lua sui tau wā. Loro wing, whai si whainga tā. O le winga o la utala e whainga tā. Ia, o le ale a whole lua a whi wa se lau. Ia wale ngare kuria kulea o ngai la kawhau. Whale anta wha, tolu sui tau wā, e lua afe se lau i vavanu i lan tau mai o na le stala, e pālota. Lua afe se lau i vavat, ia kango oe vai angi. Sanganga tasi,
Lua afe iwa se lau varvaru le au pahalota. Toa lua sui tau vā. Tasi le tapipi, tasi le fast. Sanga nga lua. Ila toa mai ona le stala i pahalota. Tolu afe lua se lau varu fa. Sui tau vā. Na e toa fa. Toa fa sui tau vā. Ia lona winga e makua whainga ka le paloka a sanga nga lua. Sanga nga tolu. Ila tau le stala i palota, lua fe fitu se lau ono sfulu. Lua fe fitu se lau ono sfulu, e fa sui tau vā. Toa fa sui tau vā. Sanga nga fa. Sanga nga fa, ila tau le stala, lua fe ono se lau ono iwa. Lua fe ono se lau ono iwa. Sui tau vā, e toa lima. Sui tau vā, e toa lima. Au fika kula i sanga nga fa. O longo winga e mana o mia. Lima se lau mono tupu. Ia po o lunga. Le anga e whaisi whainga tau le whina ngā le whai mai e i. Sanga nga tolu. Sanga nga tolu. Ila tau le stala lua afe fitu se lau ono se fulu. Lua fitu ono o. Sui tau vā e toa wha. Toa wha sui tau vā mo sanga nga tolu. Sanga nga wha. O sanga nga wha ila tau le stala lua afe ono se lau ono iwa. Lua ono iwa. O leo whainga o sui tau wā, e toa lima. Toa lima. A ana alo fino mera mo mua, ila antou le stala e palota, lua fe lua se lau lima wha. Lua lima wha. O leo whai o sui tau wā, e toa lima. Toa lima sui tau wā. Whainga tā le whainga palota, ana alo fino mera mo mua. A ana alo fino mera lua, ila antou le stala e palota, afe tolu se lau malilima. Afe tolu se lau malilima. O leo whai o sui tau wā, e toa wha. Toa wha sui tau wā, ia ana alofi numero lua. A ana alofi numero tolu, ila antou le stala, afe valu se lau toluiva. Afe valu se lau toluiva. O sui tau wā, e toa lima. Toa lima sui tau wā, o lona winga e whainga tā fo, ili whainga palo tā ana alofi numero tolu, o nei to i titi le au palo tā, ia e to tele le au sui tau wā. A ana alofi numero wha, ila antou le stala, lua afe ono se lau wha. Lua ono wha. O leo whai o sui tau wā, e toa lima. Toa lima sui tau wā. Whainga tā fo ili whainga whilwhilinga e nā. Anga yantu ia inga i le tai. A inga i le tai o ila antou na le stala, tolu afe ono se fulu male lima. Tolu afe ono se fulu male lima. A whai o sui tau wā, e toa lima. Toa lima sui tau wā mo a inga i le tai. Fale la tai mo sama tau, ila antona le stala e palota e afe valu se lau wha. Tasi valu wha. E toa tolu sui tau wā mo fale la tai ma sama tau. Le whanga ma fale a se la, ila antona le stala e palota, lua afe lua se lau lima iwa. Lua lima iwa. O leo whai o sui tau wā e toa lima. Lima sui tau wā. Whainga tā le whainga whilwhilinga a le whanga ma fale a se la. Sa fata tasi. O leo whai wale stala e pālota e lua afe iwa sfulu ma tolu. Lua afe iwa tolu. O leo whai o sui tau wā e toa tolu. Toa tolu sui tau wā mo sa fata tasi. Sa fata lua. O leo whai ilan tau wale stala e pālota afe fitu se lau lua tasi. Tasi fitu lua tasi. E toa wha sui tau wā o lo o whai ei le whiliwhilinga a sa fata lua ila so whaile ma le so. Si umu ila tau le stala, afe fa se lau fa lua. Afe fa se lau fa lua. E to lima sui tau wā, o lo ta mo e mai, sa ili e se sui, o le tu malo fa palo tau si umu. Falea lili tasi. Falea lili tasi, e to a fa sui tau wā, o leo fa i o sui palota, e afe iwa se lau tolu lima. Tasi iwa tolu lima, o suina mo faleanta fa. Falea lili tasi. Falea lili lua. Iwa se lau ono sfurumale lima. Iwa ono lima leo palota. O leo whai sui tau wā e toa lima. Toa lima sui tau wā e vai iei palota e iwa se lau ono se fulu male lima. Lona winga falea lili lua e matua i whainga tā le tau whainga whilinga. Tātou se antuai, i le tumalo whapalota o loto whanga. Loto whanga e toa tolu sui
tauva. Tolu sui tauva. Mo le tumalo o lo tofanga. O i lantou o mai au na le stala e palota e afe 50 matasi. Afe 5 tasi tolu sui tauva. O le tumalo le pa e valu se lau fitulua i lantou ua mai a ona le sitala. Valu fitulua le au fai i lantou o lea ua mai a ona le sitala e palota. Sui tauva na o le toa lua sui tauva mo le pa. A le panta i tupa i lunga o i lantou a le sitala e palota valu se lau tolu tasi. Valu se lau tolu tasi a le panta i tupa i lunga e toa tolua au tou sui tauva. A le panta i tupa i lalo. A le panta i tupa i lalo o i lantou o le stala e lua afe lua se lau se fulu malfitu. Lua afe lua se lau se fulu malfitu. Leo whai sui tauva e toa wha. Toa wha sui tauva mo a le panta i tupa i lalo. O le va au fonti. Va au fonti i lantou o le stala mo le panota e afe wha se fulu malvalu. Afe wha se fulu malvalu. O leo whai sui tauva e toa wha. Toa wha sui tauva o lona winga e tatau ana tuli mai e le sui tauva ia le lua se lau mo tupuanga i le tolu se lau pe wha se lau ia o le sui na o le amanu malo pe awhi e le so iai ia pano tahi si sui tauva mo le va au funti ano ama a mua ano ama a tasi i lantou o le stala mo le palota lua afe ono se lau iwa se fulu mo le lua afe iwa a ono se lau iwa lua toa tolu sui tauva tolu sui tauva mo ano ama tasi. Ano ama alua, i lantou o le stala, lua afe ono se lau tolu tasi. Lua afe ono se lau tolu tasi, e whaia le filinga, po ai e sui e toa wha, mo le lantou i tu malo, lea o le apale mai le tofi. Ia, o le na, ano ama alua na. Whaasale leanga tasi, o le awha i o tangata pālota o le stala, lua afe 50 maleiva. Lua afe 50 maleiva. O le awha i o sui tauva e toa wha. Au wha i o sui tauva e toa wha. Whaasale leanga lua, au wha i o sui pālota, afe i o se lau iwa fitu. Afe i o se lau iwa se fulu male fitu. O le awha i o sui tauva e toa 5. Toa 5 sui tauva. Ia mai whaisi whaingata fui o le whainga pālota whaasale leanga lua. Whaasale leanga tolu. Toa lua sui tauva o whaasale leanga tolu. O leo whai i lantou o le a filifilia le sui e manu malo e afe iwa se lau tolu se fulu. Afe iwa tolu o. Whaasale leanga wha. I lantou o le stala i pālota afe 5 se lau ono se fulu. Afe 5 se lau ono se fulu. O leo whai i sui tauva e toa tolu. Toa tolu sui tauva mo whaasale leanga wha. Ma whaasale leanga 5. Whaasale leanga 5. Toa tolu sui tauva. O leo whai o tangata pālota e afe male 5. Afe male 5. Sui tauvana mo whaasale leanga 5. Nganga e maunga tasi. Afe tolu se lau malevalu sui pālota. Afe tolu se lau malevalu tangata umai ona le stala e pālota. Sui tauva e toa wha. Toa wha sui tauva mo nganga e maunga tasi. Nganga e maunga lua. Afe se lau valus ful mole fitu. Tangata umai ona le stala mo le pālota. Sui tauva toa tolu. Toa tolu sui tauva mo nganga e maunga lua. O le awhai i ele filifilinga. A i lantou o le stala e afe se lau valu se fulu male fitu. Nganga i whamaunga tasi, wha sui tauva, toa wha sui tauva, e filifilia i lantou e toa iwa se lau iwa valu, le ua mai o le stala mo le pālota. Iwa valu tangata pālota, wha sui tauva mo nganga i whamaunga tasi. Nganga i whamaunga lua, whaisi whainga taha o le tumalo nganga i whamaunga lua. E na o le toa afe 5 se lau tolu ono tangata pālota. Ai toa ono ia sui tauva. Ono sui tauva mo nganga i whamonga lua o le a filifilia e tangata ua le stala e pālota e toa afe 5 se lau tolu se fulu male ono. Nganga i whamonga tolu. Toa afe ma le lua se fulu wha tangata pālota le stala. O le awha i o sui tauva e toa lua. Toa lua sui tauva mo nganga i whamonga tolu.
afe luas fulfa tangata palota le stala. Vaisingano tasi tolu sui tauva, au fai o tangata le stala mo le palota afe luas elang tolufa, afe luas elang tolufa, vaisingano tasi ia to tolu sui tauva. Vaisingano lua to a lima sui tauva, lima sui tauva, vaisingano lua, ila to le stala afe tolu lima, afe tolu lima. Fale alupo, ila to le stala valu se lau fa valu tanganta le stala mo le palota to a tolu sui tauva, mo fale alupo, ia ole a filfilia ila to e valu se lau fa valu le stala. Ala tau i sifo to o lua sui tauva e filifilia i la tau le stala i to afe fas fulmal tolu. Afe fa tolu. Sa lenga tasi, i la tau le stala e afe se lau malatasi. Afe se lau malatasi, o le avai vai palota na ia i la tau ia i to a tolu. So sui tauva i to tolu, sa lenga tasi mo le whainga palota. Sa lenga lua tolu sui tauva, o le awhai o tangata pālota o le stala valu se lau malefa, sa lenga lua tolu sui tauva. Palauli tasi to whaha sui tauva, o le awai vai iei pālota mo ilan tau o le stala e afe fitu se lau i valua, tangata le stala o le pālota mo palauli tasi e vai i o lantu sui tauva e to awha. Palauli lua e to a ono sui tauva. Ono sui tauva palauli lua. Tangata e whaia le whainga filifilinga i lea so le pālota afe vanu se lau luas fulu maleiva. Ea, mali tūmalo sa tupuitea e to a tolu sui tauva. Mali tūmalo wha pālota o sa tupuitea o le a filifilia e le to afe se lau fitu se fulu. E le whai nau i lantou o lea wha pele o na whaia le whainga filifilinga i le tūmalo wha pālota na o Santu Pictea. Ia, le da e le lia le avantu le anta, avantu mali numera, avantu e mali tūmalo o lea whaia le whainga filifilinga i le aso wharaili. Ia wa o le so, le la kāna whaingai. Ia, o yo le la tāre tolu ini. Ia, o la tāre whai sa mua. Tapu ni e whale pālota, o le pālota mua. Le whainga pālota le malo tuto tasi o sa moa lua wheluarima. Sa tuala tula i mai a sautao Tui sa vailu upe moni e la ufa alongo Ta fia tauria se tufa ngau so malo Oi Samoa e pea ea Sa ufa a fofo ngai To a fia malie Isi a ui tulanie Ua e masani Ile aini usamie Sia fo ila ulu se va ia moto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua matusia la ufa asalo Ele fane so ulu to ae aloita ile fa alomo Auewe tali Soria e te whaanoa Olo ua lufa lena Dia ua e loa Tasi lua tonu whale alofa Ai lima ila utautawa Ua lawe ai o umama
totonga. Whaatalo whātu, o a tātou telefon nei mo le nei a salulu, luas fulfito au kuso. O a poe na nei ma tau fie leo leo se lii, ina ua maa uolo ni tau mwhai e tala no atu ni tēnei tia onga i kala estete, ma wha apele i tupe mo le whai o ni amionga le te tau. O le aso whaol maa sinan nei o kuso na lipo tia i leo leo, se lii o lo tau mwhai e tala no atu i tēnei tia onga, i le wha ai tu o Mary Bale ma St. Albans. Talu maile na aso sa iai fo isili poti na toe o ane leo leo. Ili wha awau peo na whai al nei ali ia mionga wha asol tu la fono. E sful tasi ni a onga na wha itu na la fotu ia i leo leo se tusi. E lapata iai ina ia no fauta i lea sol ngā tu la fono na li potia. Ai o ana nafi la aso lua luas fuluono au kuso. Na whai ai se wha sisilanga leo leo. Ua lato loka maia le ali o Leo Darren Goodwin, 53 tau sangal matua, ina ua o ane ia i lato li poti istangata o lo masalomia, ana mionga a o tau mwhai tala no atu i tēnei tia onga. O ana na fo ilana tula i nei ali i lumon wha amsinonga wha i tū māloa klai stete, i molianga o lon solia o tu unga o lewa noa sa tala i tua. E tu saima li poti, sa iaini molianga mua mua nei ali i whainga sa wā, ma le whai a inga wha malosi i ta maitai, i tua i vai tau sanga mai ta siiva i va o, ma na whai a fo i aini wha salanga. O tau sanga i ta siiva i va wha, sa whawhal pui pui e fo i lio i Australia, i molianga o tau whai a wha awhewhes ta maitai se a upenga mta utia, mo ni whainga a inga wha malosi. Ai o tautu lai mai ai soin ngā tu la whono nei alii, na mamoli aile wha aftai a leo leo il community, ilo lātou māta ala ma wha ailo ane wha amtalanga, na mwhai ai o na mawali nei tangata. O se wha amanatu fo nei mo mātua, ina ia oa o le leia lātou whanau i awala e māta ala ai mo lo lātou saonga le mū. I taime sa vavali atua i le a onga ma toi fo ianei a inga, ma ia vili le tasi, pe ai aini mea lātou te ono atu ngā luai mo le saonga le mū i lātou, wha apea maisi. Ua whailo mai nei ele māloni tu la fono, rules, e whaasa ai tangata e umi o na nonoa lātou ta i whau se i tu lou. Ua lama tia ai le ola saonga le mua o le mea ola. O le masina fau se tema i la surufu lima, ua fuafua e wha amaluaile nei tu la fono fau. Lo na winga ele tau stasi o na nonoa lana ta i whau i se maia, waia po o se filifili, i se vaenga patino o lona whanua mo se taimi umi, wa whaina i le mea ola. O nei suinga o le amwhaia i lātou o lo o ase sial so i fua manui au ta i whau. O na whaia ni molianga o stasi, pe a whai wa lātou mai te wina le a whaina o sta i whau o na wa umi tele staimi o na noa ai se vai panoa patino. O nei fo i suinga o le ale mwhai ai o na noa ta mai maile se i tu lou, ma maile fafine o lo o peti tō, se i vanga nā taimi o iaini tangata o lo o ase si atu le whale, po nisi ta i whau o lo i ai whanua mo se taimi le tū mau. I se whaamtalanga mai le minsta langolango whaatoanga, Andrew Hawkard, na ia ta wai, o le umi o staimi o nonoa, pea masai tia sta i whau, e whaaponga iai langona maa whati o le mea ola, maa whaina ilo na ola maa loloina, o na ua umi ele o mwhaiona sa o loto e whealua i solo. O ina e maa fuai o na ou whaataitai o i taimi uma le mea ola, ma iai winga maa lolosi ma isi winga wheai, ma ono la mati ai fo i tangata le ainga, tangata lau tele, ma isi fo i mea ola. O sa le tupe la o le aiai, tol se lau ta la pe a whai manatu le tangata siasi mo mea ola, o le sol tu la fono e ono whaaponga iai si nā whaina o le mea ola mo se taimi le tu mau. Ai lima se lau ta la, pe a whai manatu le tangata siasi mo mea ola, o lea sol tu la fono e ono whaaponga iai si nā whaina, se ia o ina ua atili a whaina le mea ola mo se taimi le tu mau. E mwhai fo i ona whaia nisi mo lianga e ua i lawa i whaamisinonga nei mata upu, pe ao o atu nisi o ngā tū ngā. E luas fultau sanga o se li i olo oa o ngā mta upu whaatu la fono, na ia whaaulu i whaamisinonga se tangi whaasanga i le Auckland Transport, ina ua ia mautinoa, o le atu la i lava o ia e whaia na folasanga i langolango aila na tangi, na i lol whaaulu o stupe tongi ai se lo ia e whina wina lana mta upu.
o le alii o Sean o Laughlin na ia whaola na mta upul wha msinonga mawalunga i au kilani e whina wai sa le multa ia e le Auckland Transport le tūla fono ina ua lato whaatulanga ni vaenga wha oso se tolu po o speed bumps ma si te isi lunga le kolosi mo tangata Sava Valley i le The Parade i Parkland Speech. Na au maile whaai unga a Justice David Johnston e soli tūla fono le whainga o nā vaenga i le awala. Ta uele eli ina whaauru lana tangi, e le whaape musu suinga o whai ele awala, ai o lana titee, o le multa ia e le Auckland Transport, o whaanga solonga o whainga whai unga, o nei ngā luenga, ma ina ua whaatu langa le kolosi, e la tau tele i mwai maa whau i a unga, pele ono whaalawlawe aile whio inga ta avale whaape fo i tangata. O le alawa toi tu ina atu le whai unga i le AT, e toi loiloian whai unga ina i aonga tusa, ma le whai unga wa whai anei el whaamisinonga. Ai o stala la tamai le awa tamai ta i Samoa le mansina a o iai ta amilisanga o le ipola langi i le laka piunia tamai tai. O le tamai tai o Melina Salale, sa wha asala i wha malo lo e le to ta alo mo ta alonga stolu ale au, i ta amilisanga o le ipola langi o lo wha angasolo nei e ngelani. Ai o lewa mawase li potila tamai, o toi suia ma whaititia fole na o le lua ta alonga o le ale ta alo i salale, ina ua mai a se isi longa al komiti o whaasalanga, na whai e le asolus fulima o Aukuso. Na red card salale ina ua whaasala i le pu e matautia, i le ta alonga Samoa ma Australia sa whai le ta alonga, i le Salford Community Stadium, i le asolus fultolo o Aukuso lua whelua lima. Na whai al whai unga a le Foul Play Review Committee i le asolus fulfao Aukuso, ma au mai ai le ulua i whai unga le ai tolu ta alonga o le a le mwhaion ta alo i salale. Aina ua toi whono le komiti ma whaau fiai se manatu o le visenga o whai a onga, o le ana toi whai ali suinga o na o le lua ta alonga o le a le ta alo ai. O le a whai unga o lo tu mawai pea o na i o ina le talawhea ngai o le red card mo salale, ai o suinga i le umi o le whaasalanga o le ua toi suia, ma ele o iai fo i se avanoa e toi apili ai le whai unga o whai anei. O tātou telefone nao le na yaso, tātou whelo ai fo ia so atai au, ai whaaso i fua ia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Ama. E a maui kau ni ngiyo na ngai para si ko i le partaa. Te upai upai tamai pani ai sua o ma popaua. Pa u yu ko nunga u kei so samata. Se paani mi mania ya mi mato mai pata. Se mapu e no pai te a te a i le ngiyo langa. Le ngiyo langa i mopo wang i mawang sama tangata. Ana o le fos kan pa u keo pere i lo wanga. Pa mai e ya ma hoe lau pere ha i lo wanga. For sure, take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best, yeah.
pea sunga wanga. Yeah. Se mulinga foi, le tine ale sefi ole ata. Ifa yolo fa apa pomua olo se ifanga. Te fa amawa lunga e te fai tala. Te va ai mawa la lolo ufa atauva. Tau nuku ai le upu. Do not judge the book by its cover. Susu ema e faitau ia e malama. Yeah, yeah. Wanga lava nei o mafutanga. Isa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie. Oh, for itama. O mea lilo for idualia ina uma ileala. O wanga lava nei o mafutanga. Supermali na semi atoa ma young Davy ma DJ Davy le divine la woli. Para pese wo fengo ina ile ala fa malo twin man tu ma le fana wa onga lu tu wa onga. Toi sheki for land to fuspa wili yanga ya tu ya ngolo family mai. Le ya wo la so lulu. Ma tu fa talo fan twin pa fa yo le tu ma tu mai. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa Pierre Monroe o le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi ma tupui pui o le fana witi o tupui pui le COVID is flu river mo I lato is flu on tau sanga malunga atu fa pe ma tupui pui o le flu pala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane o le McDonald a Monroe e taftafane o le Faletusi po le Public Library Beta Drive Doctors Clinics. O te me whaari ai le tāleni al tamaha I lunga o le leitio. A wale aso whapito o tamaha ua la tamai. A whai e whiwhia lau tamaha tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tau te wala auria o ia e awai, I le taubanga. Tamaha whaasaralau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai lau tamaha le whonga ino le talonga le manu Samoa, o le Comedy TikTok. O le tamaha Siliana Reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapito o tamaha. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manuia tele la sao tama umalawa o le lalolangi. O le manu lula wa ye tātou I New Zealand, o le maua vo le lua se lau tala I le sei le Digicel, e vave eina ma whanawhana I o e Samoa. E se fulu whailonga ta I lua se lau tala, e anga waa I tātou I New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX, e lafo ai lau seleni, I le MyCash a le Digicel I Samoa. O le awha yele sei yes freile te tasi, ma o le ni whapitoa e amante le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas male ono se tema e ya inga o le nei whaapitoa sekia Digicel. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Sfulmali ma miru tu channeling tu lai tolu tu e whaatalvan tu pea whiole tu e maftu mai le divango la woli I le tautua whaawole nei le Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. O le tautomala o danga la Casa Beach and Appliance solo I elan tu whaabitolo whaapele ona whaanga solo le rifo I vayaso o le seti no 4 fabric no 4 toloma no 4 single se lua mai le sfulu iwa tala il vayaso se fulu iwa tala il vayaso I te mawai ia le seti no 4 na mo lau talinga ma lo tasi no 4 toloma no 4 singles e lua I le iwa tala le peimeni il vayaso. O le tātou moenga queen size mai le fitu tala I le vayaso, fitu tala I le vayaso, e mawai lau moenga queen size bed. O le telefoni o le iPhone 13, se fulu lima tala I le vayaso, se fulu lima tala I le vayaso, e mawai lau iPhone 13. O le Smart TV lima edisi lona lau tele, na o le se fulu lima tala foi lona pimeni I le vayaso, se fulu lima tala le pimeni o lau iPhone 13.
Ia ma le Smart TV na e lima inisi lau tele se fulu lima tala fo i lona tutongi i le vaiaso. A fioni dai le fa fitu fa Great South Roadie o Tahu. Ja, le tolu fitu iwa Great North Roadie Henderson. Walau jele ovalu se lau lua lima fa valu. Ovalu se lau lua lima fa valu. O mile lua mo Tahu Tassi mo Henderson. Vai lo yene fa fonga de Radio Samoa le rifa salonga. E maua fua tuaila me alofana mai le Casa Beds and Appliances. Ja, o di si don't tanto fa to le rifa ingo leso. Wala vai le nofo si le fielo tupa. Ia malu to malu. O di si to toma o nanga lo vava lua ma le Radio Samoa. Radio Samoa. Tasi mai batolu. Radio Samoa. Tasi mai batolu. Solo fitu minuto tenele July tolo musika mole tu wa onga malamana va yunga wenga ya se foi le taufa mai no tutu ma faiva lo filima holiday ya solo fai mani lo sai lunga le tele so sia ki ane am vale fuspa o le fana wa onga lo o to wanga ya tu ya inga o lo fa muri mai
Samoa's the place where we should go. Holiday. Samoa's the place where we should go. Holiday. Hooray, hooray. It's a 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 holiday. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Said my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talking about henna, henna. Aiko, aiko, ane. Come on, fina, anane. Come on, fina, ane. Move your body, move your body, move your body, move. Move your body, move your body, move your body, move. Said my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talking about henna, henna. Aiko, aiko, ane. Come on, fina, anane. Come on, fina, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Said my grandma and your grandpa, they were sitting by the fire. My grandma and your grandpa, they were sitting by the tree. She talking about henna, henna. Aiko, aiko, ane. Come on, fina, anane. Come on, fina, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. Sing that song for Captain Jack. Aiko, aiko, ane. And when it's time to find home, we know the way. Watch this rain, I'm gonna ride on the wave on a quest to my motherland, motherland. One wish for the venture, oh, did I mention? I know sunset for the ocean. Now, ladies and gentlemen, who's about that time? Turn this thing on now. We read the wind in the sky.
selole, siva mai manga yelko. You and my sale malolo. Girl, I'll fight for you, I'll rock for you. Push the negativity to the side for you. That flea love, that's on me. Your smile on point, that's on fleek. Hey, so baby, take my hand and let's roll. Let's roll. At the Maya DJ, be my way. Yes, we are. Taraflava o David Tuale nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa tasi lima I watolu a mo Samoa I manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Talafalava, I'm Annie Polituatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Whaviwhanga sui whewhiloi o le mana vai o ngā luenga e langa tui leo le tuwai o a onga a le whanau
Le di vainga o lea. Woli le utoi lua se fulu minute. O da tale o le tu lai fa. Tale fa o tala mai e toro le Pasifika. Male lalo langi suil de foi le fionga ya li a tau severe. Male polka la me o le ganga i fo faiva. E le ngate le au le emisia le polka la me o le manu i fale. Mai e me le palama o le loan market ti le hafia fidei. Saving nickels, saving dimes.
and we them a follow. Cha, people that come from all over, coming and then cam and you know and a rover. Cha, you see the Ragga Twins them they boya. When we come to the place, a man we bring forth the pressure. Hey, you know say RTC bring the pleasure. People them are coming any weather, hey, weather, a winter or autumn, spring or summer. You know say we there, you know Ragga Twins in the party man, you know say we a slayer. Coming at the place, a man you know say a prayer. Voices sound like a church choir. Say people them a come and a inquire. Yes, them ya youth man, them they ya fi higher. So come bring it further. Whoa. I'm going back someday. Come with me to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine. On Blue Bayou, where those fishing boats with the sails that flow. If I could only see the familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'll be. I'm going back someday. Come with me to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine. On Blue Bayou, where those fishing boats with the sails that flow. If I could only see the familiar sunrise through sleepy. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Recent studies show that only 1 out of 3 people have strong and healthy self-confidence. That means 2 out of every 3 people simply don't know the ability they already have to be successful when it's right there in their hands. But if you want others to believe in you, you have to believe in yourself first. Remember, no one can make you feel inferior unless you let them. A successful businessman says, you can't push anyone up a ladder unless he knows he can climb himself. Many of us have an image problem, the image we have of ourselves. As one guy put it, you can't win a horse race if you think you look funny on a horse. To succeed, the first person you have to beat is yourself. So stop believing your own lies about yourself. Just change your mind and you'll change your life. One of the most lethal weapons that can kill your success in life are the 2 little words, I can't. You know that people used to think that if human beings traveled faster than 30 miles an hour, it would stop our circulation of blood and kill us? Thank goodness a few people didn't believe that silly thinking, or we wouldn't be riding in cars, buses, or flying on airplanes today. You'll never know until you try. Roger Bannister was the first human being to run a mile in less than 4 minutes. But before he did it, most people in the world didn't think it was even possible. Yet only weeks after Bannister did it, suddenly runners all over the world began running a mile in less than 4 minutes. If we believe something can be done, we'll usually do it. You know, too many of us spend our lives looking around instead of looking up to the one who made us and knows our potential. So why don't you look up to Jesus Christ today? Ask him to take full charge of your life, personally and professionally. You'll be surprised how much more you can do. Just think a minute.
we bese le everlasting praise mo le bese o mai e tulu wan twaile pula kala medal I think a minute mo I tato mo le if ya feel le so lulua so lus fulfitu o le rimba sino kusolu a fel o limba ala to mo sei si ona fa poponga le temi masani la so anteo pe tato mo le lo famlanga le o le tua Radio Samoa. Taslima Ivatomi. Ama. Ono miru tolo join jale ole July 5 tolo wan finale to mo isamo le ya sola sengana e ole talfia unga ila mai jawe potolo to jail Jamie sasiela na ai alo fole to mating tantu lo to so fola ban to wala la so antau to filo ilunga pe mga lunga ole ea ngai fo faiva mali anto severe ile mai ai tala mai to lo Pacifica mal langi to pena mai il fil to ya Miriam la to mari ore Michelle programme wo fai ngoi no le malu I fane le fi fi fa si mail fil to ya Emile Palamo all alone market man malo fa no ye filo te on lo fantu but to wa voilà au male penisula mai bolino e tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa vali le pasina se Yesu solo ia samo no uatulu se ifai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma prepese matata lato tunele a omae mane ilano ole ni na o masia opele ele mafai nanga ona ngalo le tafe mali o mai singano no ai tine matama yunga lona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia samo